Yan laj jk'elkutuk jbatel yo' k'ucha'al ta melel xlek xkuxlejal ti antsetike xchi'uk oyuk ya'el yich'el ta muk' ti antsetik, oyuk sderecho ya'el k'uxen xu' ta xvik' batel sat ya'el. Ali jech ya k'ucha'al ali ti vu'unkutik antsunkutik a cha' mu'yuk jderechokutik cha' ti chalik ti viniketik ne, ti mu'yuk jtukutik cha' ti chalik ne. Se ve, se siente, las mujeres están presentes. ¿Qué le decimos a los soldados, compañeras? Vokolile ja' ti k'exelan oy xa mu'yuk kosil banamilkutik, mi xa bu xpastik jcho'obkutik. Manchuk me ko'onkutik chak xi'abtejkutik ek pe mu'yuk k'usi x-ayin ku'unkutik. Man ta jpat ku'unkutik yu'un ya'el ti k'usitik chak' ajvalil, k'usitik ja' chak' tal koltaeletik. Yu'un ya'el ti k'alal jech laj jnopkutike yu'un ta jk'an ya'el chi'abtej ta jtukutik, ta kipalkutik. Yo' k'ucha'al ta jk'elkutik batel k'u x'elan xu' chlekun batel ti jkuxlejalkutik ti vu'unkutik antsunkutik xkaltike, jech yu'un laj jlikeskutik jun tsobmlej ta sventa ti caja de ahorroe. Jech xkaltik k'u x'elan yo' mu'yuk jta'inkutik ne va'i, pero mu'yuk me ta jtsakkutik cha' tak'in yu'un ajvalil ne, jech no'ox me cha' k'alal chak' tal ti tak'in ajvalil ne pero nopesel no' me cha' ne. Ta kalbekutik xkaltik ti vinik antsetik kerem tsebetike, ja' ta jk'ankutik ti ak'o xa sjam ti satike. Ak'o ya'el ti antsetik ti tsebetike ta jk'an ya'el ti ak'o sjam derecho ek, ak'o xanoik ek, jech elan chkalbe ya'el ti antsetike. Ti antsetike sk'anik xkuxlejalik, sk'an me jk'eltik k'ucha'al junechik. Jsatik jun lek kuxlejal ta jkotoltik, jk'ambatik.